ceveh se ne znam voziti, naravnost po ravnih ploskvah pa že gre. On, ko si je v telovadnicah jamo s peno zmislil, si zasluži Nobelovo nagrado. V teh toplih razmerah bolj kakor jaz trpijo smučke. Hotel sem probati salto na smučah, ampak mislim, da bom najprej rabil osnove utrditi. Malo po snegicu, pa malo po zemlji, smučke uničujemo, robnike brusimo, pa spet po travniku in spet po zemlji, dokler dolini ne pristanemo. Ne, škoda. Ah.